Hola chavales, estamos aquí en un nuevo vídeo. Estamos con Javier del Rey y la calva. Los dos niños ratas se han tenido que ir. Bueno, se han ido, porque lo hemos echado. Y bueno, que todavía, todavía sigue aquí dentro. Que no, Iván, que era broma. Bueno, enter to start. Vale, dale, ¿le has dado? Understand. Uy, una beta. Bueno, estamos aquí en el mapa del Espantapájaros 3, la tercera parte. Y vamos a ver. Javi, ¿te acuerdas? Javi, si te acuerdas, esto fue el final de la primera, que había que llamar. There is no way Scarecrow escaped, he is loose now. Vale, que se ha escapado y ha desaparecido. Vamos a investigar por aquí. ¿Dónde? Pero vamos a investigar primero todo. Chavales, que no me deja darle. Tío, que no me deja darle. Tú, chavales. Sí, pero que no me deja darle al botón. Ah, ¿dónde estoy? ¿Cómo me aparece aquí? ¿Cómo me ha aparecido aquí? ¿Entramos? Entramos, no. Explora la casa. Contagiados sean zombies y eso. Explora la casa, vamos a explorarla. Vale, yo arriba y Javi y Nerea abajo, venga. Venga. Bueno, no, yo con Nerea, que no quede solo. Bueno, todos juntos y ya está. Tío Javi, tú encuentras todos los agujeros. Serán que te gusta. Eres un topo. Javi, Javi es un topo. Vamos a revisar lo demás. No voy a hacer que por aquí no sea. Pero bueno, vale. Lo sabía, teníamos que... espera, la puerta está cerrada. Solo podemos encontrar la llave para saber que hay aquí abajo o algo así. Vale, investigamos arriba. O vamos todos juntos y ya está, en vez de ir todos y uno. ¿Dónde estáis? ¿Estáis subiendo? Vale, por aquí, ¿qué hay por aquí? ¿Dónde estáis vosotros? Yo estoy en el baño. Vale, hola. Vale, vamos, a ver. ¿Qué hay por aquí? Bueno, espera. Yo dormía... no sé, algo de dormir aquí. Que dormía aquí o algo así. Vale, a dejar abiertas las puertas donde no hay nada. A ver, ¿qué pone? No. Vale, ¿qué? ¿Le has dado? Vale. Vamos. Vale, por aquí, detrás de un armario estaba, ¿no? Aquí. Bueno, a ver, vamos a abrir la puerta. ¿Qué es esto? ¿Estáis aquí? Vale. Espera, que leo. No puede estar pasando otra vez. Eh, ¿Qué quiere él de mí? Ay, Missy, te echaba de menos, amigo. Eso lleve... ostras, Tú, Miss ¿me has echado de menos? Oye, ¿y aquí arriba habrá algo? No hay nada. No se puede pasar debajo de la escalera, ¿no? ¿No? Vale, pasa. Sí, porque yo creo que aquí no, aquí solo era para leer esos mensajes. Y es I miss you, friend. My friend. Se ha roto aquí algo, Aquí, Javi. Vale, se ha roto aquí algo, Aquí se ha roto algo. Vale, la puerta principal está bloqueada igualmente. Vale, espera, apaga la luz, Nerea. La puerta está bloqueada. Escóndete en tu habitación. Vale, hay que ir a una habitación. No puedes esconderte, pero puedes correr. ¿Qué se está viendo y cerrando?
Y el baño, el baño. El baño se está abriendo y cerrando. Entra, Javi. Ah, no, que no es el baño. Aquí hay un botón, vale, ya está al lado. Vale, salimos. Salimos, salimos. Pero me suena más fuerte, me suena dos, ¿eh? El baño, ¿no? ¿El baño también? Sí, el baño también. Como no sabía. He pasado, ¿eh? ¿Habéis pasado? Salimos. A ver. Vale, entonces hay que esconderse en nuestra habitación. ¿Qué es eso? Avanzamos los tres. Construcción, construcción, parece. Espantapájaros. ¿Qué habéis hecho? ¿Dónde está Nerea? En la clase otra vez, no. Welcome back. Hola otra vez. No. Bienvenido de nuevo. No. Hola otra vez. Vale, a ver. Sí, sí, ya lo hemos cogido. Hola, tú estás destrozadísimo. Sí, lo han destrozado. Parece ser que había huelga. ¡Eh, eh, eh! ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Era una tormenta. Era una tormenta, ¿no? Nerea, entra, corre. Es una tormenta. Vale, no salgáis, que os mata. Sí, sí, mucho ríete, pero cuando te... Ya ves tú. Se ha reído a nosotros, ¿eh? Se ha ido ahí. Vamos a acercarnos otra vez. No, no hay nada. No hay nada. Vale, hay que buscar algo, pero ¿dónde? ¿Qué hay que hacer? ¿Dónde? Voy a ver. Estoy yendo, estoy yendo. No sé. Marca, marca, marca. Vale, agachaos, agachaos y vamos juntos. ¡Hostia! Acércate. Nerea, acércate, acércate a donde hemos ido nosotros. Vale, apaga la luz, Javi, apaga la luz. Vaya. Ahora, Nerea. Vale. Where am I am? ¿Dónde estoy? He sido teletransportado. A ver, apaga las luces que no veo. This is the house. Estoy de vuelta otra vez. I can escape the path. Oye, esta puerta se ha cerrado, Yo sé. Let's find the beginning. Let's find the beginning. Vale, entramos por aquí, a ver. A ver, ¿dónde estáis? Vale, estáis aquí. Y aquí no hay nada, ¿no? Vale. La planta de abajo, seguro que está la planta de abajo. Vamos agachados. Vale, solamente relájate. He's messing with my head. Está jugando con mi cabeza o algo así. A ver, la puerta principal. Vale. Vale. Encontré la llave. Vale, pero a ver. La puerta principal está bloqueada. La puerta principal está bloqueada. Y recuerdo dónde. No recuerdo. No. Recuerdo dónde estaba la llave. Está fuera. Donde el. Donde el. Vale, está fuera. Donde el cornfield este. Se está quemando algo. ¿Qué es esto? Se está quemando, tú. Eh, eh. ¿Habéis visto eso? Lo habéis visto, ¿no? Vale. Avanzamos. Menos mal que en este mapa se puede correr, tío. Porque nosotros íbamos con esto. Íbamos así. Un texto, un texto. Memoria. Esto es su memoria. Mi padre me contaba... Vale, paso de leerlo. Sótano. Nerea, pasa... Nerea, pasa con nosotros. Nerea, ven con nosotros, que no me fío yo. Agachaos, agachaos. Nobody will ever... No sé, algo de que nadie vuelva. Paraos, paraos, apagar las luces. Hay ojos. Que no, es que no se ve ya nada. Avanzamos. Y no sé, vamos a ver, vamos a subir un momento. A ver si vamos a investigar un poco más por arriba. Que a lo mejor se nos escapa alguna habitación.
Sí, pues se nos ha escapado porque no podemos salir. Intentar salir. Bueno, pues yo creo que solo es este camino, ¿eh? Ya, bueno, pues... Ah, vale, no lo he leído. Alguien nos ha encerrado, solo pone eso. Vale, eso... Vale, alguien nos ha encerrado. Deberíamos encontrar una salida. Pero let's hope nothing is here. No, pero no hay nada aquí. Oye, esperadme. ¿Voy yo delante? A ver... ¿Qué ha sido eso? Oh, lo. Yo avanzo, ¿eh? What the... ¿Qué demonios? ¿Qué demonios? Hay una silla allí, ¿eh? Vamos a acercarnos poquito a poquito. Bueno, no puedo hacerlo. ¿Dónde estáis? Vale, estáis aquí. Se nos apaga la luz, vale, sacar los picos. Vale, no, mi pico. Vale, ¿dónde estamos? Luz, tengo luz. ¿Nerea? ¿Dónde estás tú? Oh. ¿Nerea? Han muerto todos. Sí, yo voy agachado. No. El espantapájaros. Vamos a pasar. A lo mejor está por aquí la llave. Nerea, pasa tú, ¿vale? La llave. Bien. No, por aquí no se puede. Vale, salimos. Salir. ¿Por qué hay más gente ahora? Ahora hay más gente. Pepe. Juan, hombre. Sí. Juan Antonio. ¿Qué es eso? Se ha abierto un muro. Pepe, por favor. Siempre haciendo tus entradas maestras. Tío. Aquí hay una mujer. Por aquí. Vale, calla. Una persona por teletransporte. Vale, elegir una puerta. Yo elijo esta. Pues avanzamos. ¿Dónde estamos? ¿Dónde estoy? Tengo las espantapájaros. No me deja moverme. Yo también. Hola, tú. Que yo no puedo moverme. Estoy en la calle. Dale a... Cuadrado. Dale al cuadrado. Vale, yo es que tengo la E. Entonces, I'm back here again. But we have the key. We should be able to leave now. Vale, estamos aquí de nuevo, pero tenemos la llave que deberíamos de usar ahora o dejar ahora. La puerta está abierta. ¿Qué es este sitio? Vale, seguir las luces, ¿sí? Yo creo que hay que seguir las luces. Por aquí. Porque, a ver, si no pondrían un camino de luces, ¿no? Eso pienso yo. Por aquí. El caballero. Me acerco. No, sigo aquí. Vale, no. ¿Qué la ha picado? ¿La habéis picado, no? Pobrecito, no me piquéis. Vale, tío, aquí se termina el camino. Ah, no, por aquí. Ah, no, eso es... Okay. No, eso es luz, es la luz, vale. Javi, ¿dónde estás? Ah, vale. Aquí se termina el camino de luces. Ah, vale, por aquí. Vale, pongo la Q. Vale, espera, Javi, que tengo la Q. Vale, camino de luces. Por aquí. Sí, pero que no, que hay un camino de luces. No hace falta... Por aquí. Luces. O por aquí hemos venido. Aquí. Es que no sé si por aquí hemos venido, Por aquí. El caballero. Y dos tumbas, tú. ¿De quién serán estas dos tumbas? ¿De Nerea, Javi, Nerea yo? ¿O Nerea yo o Javi y yo? ¿Quién sobrevivirá y quién no?